Үтүө сарсыарданан күндү сахабыт дьоно! Дьэ бу Ойуку кэпсиир диэн бырайыакпыт түмүк устуутугар тиийэн кэллибит. Доҕорбоор, убайбар Ойукуга икки хонон бу барыам иннинэ төрдүс биэриини устан хаалларабыт. Эппиппит курдук, Павел Николаевич Харитонов-Ойуку бэс иҥиирбэкки күнүгэр 85 сааһын туолар. Онон аналлаах биэриилэр бара тураллар. Ойуку дьэ ыйытабын. Ханнык баҕарар айар киһи бастакы Үлэлэрэ ырытыы буоллун, тугу эрэ хоһуйар, айар да буоллун, эбэтэр туох эрэ дипломнай үлэ да уһуруйуу буоллун, улахан суолталаахтар эбит. Ол курдук эн дипломнай үлэн университеты бүтэрэргэр Таллан Бүрэ айымньыларынан улахан үлэ суруйбут эбиккин. Онтукан кинигэ буолан тахсыбытыттан киһи астынар. Уонна Бөтүҥҥэ бу Таллан Бүрэ төрөөбүт дойдутугар Нам улууһугар кини төрөппүт уолун кытта Ыстапаан Хахылыы аата Хамалҕа диэн псевдонимнаах суруйааччылыын кэргэнинээн иҥин буолан тахсаммыт Бөтүҥ алааһыгар тахсаммыт уруйааччылар боҕуру сылдьаллар этэ диэн кэпсээбитэ улахан классик народнай уруйааччыларбыт олус да үчүгэйдик кэпсэтэн турабыт ээ. Онно дьэ Таллан Бүрэ туһунан эмиэ билбэтэхпин билбитим. Онно ол иннинэ дипломнай үлэҕин ааҕаммын ити Таллан Бүрэ айымньыларын да дириҥник өйдөөбүтүм уонна эн үлэҕин көрбүтүм. Онон Таллан Бүрэ туһунан эдэр ааскын ахтан санаан аас эрэ. Хайдах ол дипломнай үлэни суруйбуккунуй уонна ити улахан суруйааччыга эн сыһыаныҥ, кинини хайдах сыаналыыгыный? Ати университекка үөрэнэллэммин Таллан Бүрэ сыһыаннара кытаанах этэ. Критиктэр ордук тыл үөрэхтээхтэрэ. Таллан Бүрэ кинигэтин итинник ааттаах кинигэтэ тахсыбыта хоһоонноро этэ. Ону мин эрдэ аахпытым, ити оскуоланы бүтэрэн бараммын дьикти да оонньут баар эбит диэммин. Атыттартан олоҕураты. Оннук. Тылы оонньотор эбэт. Онтуота оччотооҕу мин эмиэ иһин өйдөөбөппүн буолла эмиэ. Ол иһин хайдах эрэ онурҕаабытым оччолорго. Онтон ити уонна ыллар ааһаллар, холкуоска үлэ да оскуоланы бүтэрэн армияҕа илдьэн Намы бүтэрэн учууталлаан баран университекка үөрэнэн киирэн дьэ үөрэнэн бардыбыт. Оттон саха литературатын уһаты-туора үөрэтии бөҕө буолла, ырытыы бөҕөтө. Онно эмиэ ол биһиги преподавателлэрбит Таллаҥа сыһыаннара эмиэ икки өрүттээх этэ. Кинини билинэллэр, улахан талааннаах поэт игин диэн билинэллэр ол гынан баран ити тылынан оонньуурун кинини хайдах өйдөөбөттөр эбит. Дьону мин туохтааммын элбэх дууча поэттарын аахтым эмиэ. Кинилэр эмиэ тылланан оонньуур поэттар дьунчуларга элбэхтэр буоллаҕа дии. Дьэ, дьэ. Онтон биһиэнэ кинилэртэн олох итэҕэл суох. Өссө хайдах ордук курдук, то били сахалыы буоллаҕа дии. Онон туохтаан киирэн истим. Били хаамай ытыктыыр критигим Егор Петрович Шестаков сөбүлээбэт, тыла ыллатар диир, тыл нуормата кэһиллиэ уохтаах диир. Соһуйуом дьиктиргиэм иһин Гаврил Гаврилович Окороков диэн эмиэ учуонай баар. Ол буоллаҕына, дьэ оҕолор бу доҕотторум, атастарым дипломнай үлэлэргитин талар кэмим кэллэ диир, ийэ куратордыыр, кими наа таларгыт чуолкай ылаатыҥ диир. Онуоха мин кэтэмэҕэйдии барбаккабын таллан Мүрүнү таллым. Онуоха кини сөп диэтэ. Кини хайдах эрэ туохтуур этэ. Арыый демократическай оҕус этэ. Онон Маннык суруйуллуон сөп хоһоон даҕаны, поэма даҕаны диэн ону сөбүлэстэ. Онон кини кимим буолбата, сибэн буолбата, округар бэйэтэ буолабын диэтэ. Дьэ туран, оо дьэлбэх литературада хаһыстым, критиктэр, литературоведтар үлэлэрин хаһыстым уонна сөп ээ, хайдах бу маннык бэйэтэ олох ураты куоластаах, буочардаах киһи, көрүүлээх киһи. Кинини көрүүтэ барыта туох даҕаны масштабнай эбэт, космическай эбэт, сиринэн эрэ олорбот, халлааннарынан куйаарданан кытта айанныыр, ону кытта ойуулуур. Онон туох да биһигин умсугутта. Итирдик баран истибит. Ол баран диэн оттон те баар истээччилэр ол туол үөрдээх киһи ону маны эппит киини диэхтэрэ гынан баран кини дьэ тыл тыл нуорматын, тыл кэриҥин өйдөөх киһи буолбут, өйдүүр бөҕө буолла. Аһары өйдөөн туран бу маны өссө хайдыр күүрдэн биэрбит киһи диэн курдук. Уонна бэйэм мин маннык саныыбын, оччоҕуна өссө ордук күүстээх буолуо диэн кини айыталыыр хоһооннорун. Холобура ол олорор дэриэбинэтин буола тикии барыта дэрэ. Бу мин родинам, мин төрөөбүт дэриэбинэм диэн уруйар диэн. Онуоха дьэ кимниин бэйэтин да кытта кэпсэппитим, хайата үрдүгүй да бу дэриэбинэ диэн ааттаатахпына ол мин бөтүгүн хайдах иһиллэрий, а то родина диэтэхпинэ хайдах иһиллэрий, родина диэн киэҥ эбэт буолуо, улахана бэрт диэн. Дьэ ол оннук кини итинник кырдьыгыттан улаатыннаран бэйэтэ образ буолла эмиэ ити образ ону улаатыннаран туох Еленатын буола таптаан таптаан баран ону үтүүтүгэр эмиэ Еленам арктическай куо диир арктическай куолах Арктика биир бастыҥ саамай мааны кыраһыабай үчүгэй өрүһэ диэн итирдик ааттаан кэбистэ эмиэ хайдах сөбүлэһэҕин ким да итинник эппэтэ онтон Елена туһунан кини уруйбут поэмата итинник аныгы бэйэтин кэмҥэ поэттартан саамай ордуктара диэхинэ Елена туһунан поэматын Иван Гоголев эмиэ олоҕун устата уруйбута Елена ол гынан баран итини сиппэтэх буолуохтаах кини курдук уобарастаах этиини Елена тыынын уобараһын биэриини итинник ордук көрдөрбөтөҕө. Кини даҕаны араастаан хоһуйбута гынан баран, Талла Бөрөҕө Лена олох олох аан дойду бары улуу, улуу эрэ буолуо диэн саамай кэрэ, кырыһыабай өрүстэртэн биирдэстэрэ диэн суруйар. Ити Байҕалаада игин диэн ити кини тыла да? Аа, ити кини тыла. Ити буоллан да хотугу муустаах муораны хоһуйарыгар төрдөн буустаах муора игин дииллэр гин буолла. Ону кини уола байҕал диир бииринэн. Ол байҕала буолан Байҕалиада. Э, Байҕалиада. Байҕал Байҕалиада бар. Илиада. Ити нуучча поэттара эмиэ итинник суруйуулар бааллар. Итинник Онон өссө биир улаатыннаран күүрдэр биэрэр. Дьэ, талыы ону уһулуччу туспа турар куоластаах даҕаны, ол этэргэ дылы уобарастардаах, буочардаах ити дэҥҥэ биирдэ төрүөн ааһар поэт. Ити умнуллуга бара турбута. Ол хата бу кини дьолугар Сэмэн Данилов, ол кини 70 сааһыгар эбитэ дуу, улахан ыстатыйаны таһаарбыта бу хотугу улууска Чолорго. Таллан Бөрөлү олох улахан бөдөҥ поэт диэн тигирбит. Онтон ыла эмиэ иһин киниэхэ сыал сымнаан барбыта, үчүгэй курдук этэ. Ол гынан баран ити эксперименнээн суруйуу син биир туох эрэ моһуоктаах эбит. Моһуоктаах эбит. Биллэр дьоннор даҕаны, суруйааччылар даҕаны ол иһигэр ордук тыл үөрэхтээхтэр итиннэ орооллоро бэрт. Үрдүгүнэн таллар туохтаата хайдары Ну, классик курдук син биир ааттанар. Ааттанан барыта бу этэргэ дылы атын биһиги ол эбэм да дьылаппыт курдук кыайан ааттаммат итинник туохтаабата тиийбэтэ. Ол миэнэ туоҕун эмиэ кыһалҕан. Оттон дьон өйдүөхтэрэ дии саныыр этим мин. Былыргы тутуу буолтун кэннэ букатын көҥүл уруйу буолтун Намҥа тиийдэхпинэ итини өйдүүллэр, били ырыппыттара элбэҕэ быһыылаах, кэпсэппиттэрэ элбэҕэ бары өйдүүллэр, кини талааныгар сүгүрүйэллэр, күрэхтэһии бөҕөлөр буолаллар. Онтон бу биһи диэки кэллэххэ эмиэ кыайан өйдөөбөттөр. Хайдах саха киһитэ уола сахалыы уруйуохтаах, ол араас кини горизонт диэн тыллар туттара, саҕах диэн эмиэ. Оттон ити арбитра итинник элбэх эмиэ. Элбэх, элбэх. Маарыннаһаллар. Маарыннаһаллар, аа. Уонна бэйэ-бэйэлэрин хайҕаалларын оннук. Таллан саамай таптыыр поэта бу саха поэттата Арбита. Ити. Арбитаны ордорор кини эмиэ. Бэйэлэрин өйдөөллөр буоллаа дии кинилэр. Бэйэлэрин өйдөөллөр. Олох туспа ураты талааннаах дьоннор ол курдук. Арай ол Бөтүҥҥэ сылдьабыт, онно баран истэхпитинэ улахан аарыма тиит тостон барата. Онно Ыстапаан Хамалка этэр бу манна аҕам тахсан испит диир ол онтон кини ол эбэттэн тахсан иһэн хааман иһэн бурдук баран истэҕинэ ол тииттэн түспүт дуу аа бааһырбыт кыната тостубут дуу хотой олорор онно манна хараҥныыр дии-дии бурдук аны манан хараҥнаабыт диэн аҕам көрдөрбүтэ диэн Ыстапаан кэпсиир ол дьон онно һөхтүмэ хотой диэни көрбүт тахсааннаах буолла холобура. Ити хотойдорго элбэх оонун даҕаны, балладаларын даҕаны биэскэ тиийэ баллада уруйар. Ити кини Хотойуктар. Саамай-саамай уобараһын чыпчаала дьэ хотой. Хотойук диэн поэмалаах. Ол хайдах ханна кинилэр ууһуулларын кытта ойуулуур. Халлааҥҥа ууһуулларын кытта тиксэн ону бутту. Аны буоллаҕына бурдуга. Нам буоллаҕына ити символиката куба дии. Ол гынан итини кини бу хотойу биһиэхэ туох символика буолар? Ону Ити ити дьиибэ Хаҥаластарга кини тардыыта олус күүстээх аны турар. Биһиги хаҥаластар таатталар, ийэ кыылбыт, татеммыт хотой. Ити. Нам улууһа буолла кырдьык Куба. Куба, аха. Аны кини хотойу айар эйгэтэ барыта хотой, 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 барыта хотой. ырыатын тойон чыпчаала барыта хотой. Оннук киэҥ дайбааһыннаах, үрдүк. Ол кини бэйэтин далааһыныгар, уобараһыгар сөп түбэһэр быһыылаах. Дьэ-дьэ. Куба туһунан биир эрэ, куба сууланыыта эрэ биир эрэ хоһоонноох кини. Онуоха биһи кэпсэтэр этибит. Кини Кубаны буолбут Куба диэн Ахмед Дмитриев Интелариев туохтуурунан ити Кубакан диэн ити Көбөкөн диэн аат силлэр диир. Көбөкөн Намҥа баар буоллаҕа дии. Баар. Онон урукку аата Кубакан быһыылаах диэн туохтуур. Кубакан. Аны туран өссө аһара баран этэр Ахмед бу Көбөкөннөр хаҥаластар диир. Хаҥаластар диир. Кини оннук бэйэтэ ырытан онно тиийбит. Онон Таллан Бүрээти киирэ турар эбит. Ол киирэ туруута үөһээттэн киирэ турар быһыылаах быһыыта. Оннооҕор бэйэтэ эмиэ эдэр силлэн ылбыт бастакы псевдонима кинини Тыгыныскай диэнэ. Таллан Бүрэй хойут буолбута. Тыгыныскай ол Тыгын Намҥа эмиэ сыана уо курдук. Хотойо эмиэ оннук курдук. Ону ити ити улахан поэттар бэйэлэрэ итинник билбэккэ даҕаны итини син биир туохтара бэйэтэргэ Татьяннара гимнара барыта итинник киирэ турар эбит бэйэлэригэр. Даҕа киирэрин билии суох ити. Дьэ мин итини сөҕөбүн. Бу оччолорго эдэрчи оҕус киһи буоллаҕына иһин биир бу улахан маҕайы аарыма бэйиэт айымньыларын ырытан хорсун модун аналаабыккын диэммити астына этэбин. Аны билигин иккис ыйытыы маннык. Ити ити эмиэ оччолордооҕу ити Таллан Бөрөһө аастыылаах кини үөлээннээхтэри курдук үгүс киһи суруйар литератураларыгар айар эйгэлэригэр оҕо саастарын ахтан санаатахтарына биһиги күһүн атахпыт тоҥон ынах ааҕыгар атах ыгынньах турар этибит ээ диэн. Эйиэхэ итинник эйгэ баар этэ дуо? Баар буолуо. Хас биирдии мин саастаах дьоннор оҕо саастара курдук атах сыгынньах кэллэҕэ үксүгэр. Ол били атахтанан да харыстыыллар. Оннук. Курдук. Уонна ол ынах сыппыт сиригэр үктэнэн туруу, ынах сааҕыгар үктэнэн туруу сып-сылаас буолар үчүгэй. Оннук ээ. Ити наһаа үчүгэй киһиэхэ хахабын диир ыччакка оҕоҕо айа сүрэҕэр-быарар киирэр этэ. Аан бастаан аахпыппын билиҥҥээҥҥэ ити дьэһэйдьэбин. Оннук. Топайааттар хоһоонноро ити киллэрэ тураллар. Киллэрэллэр Ити хахай кэтэ. Аны туохха киириэххэ чэ Бу эмиэ таллан бүрэ космическай диэбитин үчүгэй баҕатык кэллэ куйаар эйгэтэ, ол аата таҥара эйгэтэ курдук. Эн дьэ билигин ити биһиги Аар Айыы итэҕэллээх аҕа омуга иччилэри, айыылары итэҕэл оҥостон, сиэр-туом үгэс оҥостон олорор кэммитигэр ити 1632 сыллаахха Биэкэтэптээх ити Головиннаах Саха сиригэр бастакы нууччалар кэлэннэр, чэ, быһаччы эттэххэ, сыыйа-баайа православие киирэн, билигин ити саха дьоно интеллигеннэр игин православияҕа барыылара баар. Эн ити таҥара эйгэтигэр ити ити эйгэни туох тиһэрдиҥин холобура биһи ас-аспыт харысхал православие эйгэтинэн күн сириттэн күрэнэригэр даҕаны оннук хараллыбыт киһи буолар холобура суорун омоллоон этэ да барбаккын итинэн диэти таҥара диэн эйгэҕэ ити православие эйгэтигэр тугу этиэн этэй дьиибэ бос ити ыарахан баҕайы ыйытыы ол гынан баҕар биир эмэ хоруйу биэрээйэҕин ыччакка Ол мин үөрэммит кэмим миҥин ити барыта православиены өйүүр үгүн кэм этэ. Бэйэ норуот итэҕэлин буоллаҕына суолтата олоруу баар этэ. Ол курдук дэлэҕэ даҕаны нууча православиета сахаларга бэйэтин итэҕэлин бэлэхтээбитэ диэн тиийэ махтаналлар этэ. Бу курдук. Бэйэбит итэҕэлбит туһунан улахан өйдөбүллээх кэпсээн даҕаны, научнай үлэ да туох да ууруллубат этэ. Ол курдук этэ. Тутулуктаах буоллахпыт ол курдук. Онон нууччалар кэлии дьоннор Итини бэйэлэрэ күүһүлээн киллэрбиттэрэ биллэр. Ол гынан ону уларытааттаан ол бэлэхтээһин диэн хайдах да баппат киһигэр. Ону сахаларын эмиэ бэйэлэрин өттүгүттэн ыарахан олохтоох буоланнар, ол православнай аатыллахтарын игин ясаактан босхолоноллор игин эбит кылгас кэмҥэ. Кыра таҥас сап да биэриэхтэрин сөп. Ол иһин ол манньытыгар эмиэ кииринэллэр. Кииринэллэр гынан баран эргинии быһыытынан буолла. Ол онон кини итэҕэлинэн олус чиҥник билиҥҥэ дылы үөрэнэн кэлбит дьон ахсааннаах билигин баара буолуо билигин аны өйдөөтөхтөрө дии. Биһи итэҕэлбит атын эбит күн диэн биһи итэҕэлбит. Таҥарабыт биһиги күн диэммит биһиги таҥарабыт Таҥара уйарар буолла, туох баар ити күн, сылааһы, сырдыгы, сири-дойдуну отун-маһын барытын кини үөскэтэр буоллаҕа дии. Онон сахалар бу таҥараны ааппытыгар кытта иллэһэллэр. Сахалар диэн сах диэн, саха диэн тыл. Ол аата күн диэн. Күн буола сылааһы, уоту саҕар. Онон биһиги күн улуус дьонноробут диэн олоҥхоҕо кытта тыллана ойор диэн биһи итэҕэлбит ити. Онон хайдах да халбаҥныыр сатаммат. Биһи итэҕэлбит ити. Бэйэбит оннооҕор ааппытыгар кытта бу сах таҥара дьоно сахалар диэн бу ааттана иһиллэбит. Таҥара Тэҥри, Тенгрианство диэн буолар дии. Итинник ити Хетте форумҥа сылдьан турабын. Мин азиаттар киинигэр Тэҥри диэн ити казахтар, киргизтэр мусульманнар эйгэлэригэр исламҥа киирбиттэрэ гынан баран, дьигинэ биһиги төрдүбүт Тээҥири диэн итирдик форумнарга, семинардарга кэлэн урукку итэҕэллэригэр төннө сатыыллара эҥин баар этэ. Мин ону илэ көрбүт киһибин. Оттон дьэ бу таҥара диэ. Таҥараны оттон бастаан сахалыы Биибилийэни тылбаастааһынтан ити ити таатталар оҕолоро политсыыльнай дойдута диэн таҥара дьиэлээх буоланнар ити итинник эйгэ кирдьик баар. Ону киһи таҥара диэни ити Суорун Омоллоон Аита Шапошникова даҕаны ити Харгылаана Леонтьева Леонова куолааннар көмөлөөннөр саҥа кэс тылы тылбаастаабыттара сахалыы. Теми быһаччы маннык диибин таҥара киэҥ куйаары, күнү, ыйы, иһири, сулустары, киһи аймаҕы, кыылы, сүөлү, көтөрү, үүрэри барытын айбыт, барытын хонтуруоллуур гынан баран киһиэхэ биир эйгэни хонтуруоллаабат эбит. Ол буоллаҕына таҥара киһиэхэ көҥүлү биэрбит. Ол көҥүлү биэрбитин биһиги сөптөөх уолун тутуспаккабыт ол биир биһиэхэ көҥүллэммитинэн сорохтор сыыһа суолунан бараннар ити бэйэ-бэйэни кытта өйдөспөт буолуу, мөкү эйгэтэ үөскээһинэ уонна ити билигин буола турар сэриилэргэ тиийэ ити барыта бара турар. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу таҥара дьэ биири көҥүллээбит эбит киһиэхэ. Хайдах бэйэн суобаһын туга этэринэн олор диэн. Ону буоллаҕына дьэ киһи диэн дьэ дьиибэ дьоммуттар ээ. Үчүгэйи эрэ буолбакка куһаҕаны эмиэ амсайыаха диэбит курдук оҥорон ити. Үтүө-мөкү, хара-үрүҥ күрсүүтэ атаан мөҥүөн бөҕө буола турар. Онон дьэ ити таҥара Барытын бурдук боппут биири ордорбут эбит ээ диэн киһи улахан толкуйга түһэр ити киһиэхэ көҥүлү биэрбит. Һөөп, аны оччоҕуна төттөрүтэ. Былыргы биһи өбүгэбит ити эн 85 саастаах киһи холобура улахан оҕойун билигин баара буоллар күүстээх буолуо этэ диигин. Ол муҥур үйэ дьэ үчүгэй саастаах, оччоҕо саастааҕый буотун элбэх. Ол иһин ити этэбин, дьэ оччолорго ыллаҕына аны барыта бу иччилэр диэн. Туохтан эрэ куттаан диэн буолбакка үчүгэйгэ дигини үчүгэй бу иччилэр диэн. Ол гынан баран дьэ абааһы баар диэн Ол чөчүөккэ баар игин диэн былыргы кэпсээннэргэ киһи эмиэ ааҕар дөрүн-дөрүн. Бэл хаһыаттарга хараҥа хос диэн балаһа баар. Диэн ити былыр абааһы чөчүөккүнү көрбүт түм диир игин кырдьаҕастары этиилэригэр сөпсөһөҕүн оннук баара буолуо да? Норуот тугу да ымыйалаабат. Дьэ доҕор. Ол курдук. Онон бу биһиэхэ холобура Хаҥаласка эрэ дуу, Таатта эрэ дуу, Һунтаарга эрэ дуу буолбакка, тилиэ чөчүөккэни көрбүт, оонньообут кэпсээннэр бааллар. Ити ымыйа буолбатах буолла. Онон айылҕаҕа итинник баара буолуо. Мин бэйэм оннукка түбэспэтэҕим. Ол гынан баран итиннэ норуот кэпсээнин хайдах даҕаны үгэһин утарыахпын сатаммат. Ол миигиттэн тутулуга ордук. Ол нуучаларга эмиэ баар дии. Домовой. Вот эти, эти дии. Водяной. Леший. Ити. Олоҥхобутугар буллаҕына үөһэ дойду айыы бухатыырдара, аллара дойду абааһы бухатыырдара. Ити таҥара уонна дьявол абааһы эйгэтэ итини мир баар. Манна даҕатан тугу саныахха оччоҕуна Михаил Булгаков «Мастер и Маргарита» диэн айымньытыгар Волан диэн киһи баар ити дьявол оруолун оонньуур киһи. Ол киһи буоллаҕына сатана. Манна буоллаҕына мастер диэн уол Үрдүк ыра санаалаах киһи кэлин ити псих балыыһаҕа иҥэн сытар таптыыр кыыһа Маргарита була кинини быыһаары сатана баалыга сылдьан аны дьяволлар ол ыраахтааҕыларын кытта кэпсэтэн мастерын быыһаары дьэ кэпсэтэ сатыыр. Бу барыта бу күлсүү бу бу мистика, сатира, улуу айымньы барыбытын толкуйдатар дии. Кини хас сыллаах уруйбута да сүүрбэ отучча сыллардаах уруйбута бэйэтэ өлбүтүн кэннэ сүүрбэ алтаһы буолан баран күн сиригэр тахпыт мастер и Маргарита. Ити мистика улахан айымньы аан дойдуга ити таҕыста дии. Ону ити аахтахха мин хаста-хаста көрдүм да билигин даҕаны иһитэри үчүгэйдик өйдөөбүтүм. Хайдах олоҥхоҕо маарынныыр диэммин үтүө-мөкү күлсүүтэ диэн киһи өйдүүр. Ол иһин ити ыйыттым быһыылаах да хайдах да сырдык уонна хараҥа диэн хайдаҕый диэн. Сөп. Аны буллаҕына маннык ити улуу убайбыт Ойуунускайбыт этиитэ үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа диэн үрдээх үчүгэй куплеттаах. Бу үс саха диэн хайдах өйдүүгүнүй холобура диэ? Ээ. Үс саха былыр-былыргаттан ити этиллэн-этиллэн, ылланан-ылланан кэлбит туох дии. Олоҥхобутугар кытта баар. Үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ олох былыргы кэм буоллар дии. Онтон ыла ити аҕаланан, хомоҕолоһон, түмсэн, бу саха дьоно соҕотоҕун буолбакка, араас атын омуктары кытта холбоон, бииргэлэһэн кэллэхпит дии. Оннук өйдүүбүн мин курдук. Элбэх ахсааҥҥа туттуллар буоллаҕа. Үс саха буолла да олох элбэх диибит. Аны ыллаҕына ити олоҥхобутугар этэринэн үөһэттэн орто дойдуга киһи аймаҕы үөскэтэ диэн түһэрэннэр дьэ олоҥхо буолан баран омуннаах иннилэригэр алтан улаата көмүс балаҕан баар буолар уонна киирэннэр дьонно таптаһан таҕыллаһан тоҕус күн иһинэн дьэ оҕолонон игирэ оҕолононнор орто дойдуга дьэ киһи аймах үөскүүр буоллаҕа дии игирэ оҕолонон ити ону буллаҕына туох диэн этээри гынабын билигин була наукаҕа туох диэн этэллэр бу халлаан сиигэ диэн биһиги галактикаҕа олоробут онно бу күн систиэмэтэ тоҕус планеталаах, холобура Меркурийтан Сатурнҥа тиийэ биһиэнэ Орто дойду планета Земля эмиэ баар буолла. Ону ол үрдүгэр Сириустар үрдүлэригэр үс цивилизация олоҥхо этэрин курдук ити наука этэр олоҥхо этиллэрин курдук үс улахан цивилизация холбоһоннор атын-атын кэм-кэрдии эйгэлэрэ бу орто дойдуну кыҥыы олороллор диэн. Ол тоҕо этэллэрэ диэн ити инопланетяннары этэр физиктэр этиилэрэ. Онно буоллаҕына туох диэн. Хаһан эрэ бу хаһан эрэ бу миллиардынан күммүт бүтүөн иннинэ бу эйгэ көстүөҕэ диэн. Биһини кыҥыы олороллор үһү. Ити билигин кэпсэппит темам барыта тахан кэллэ. Биһи майгыбыт-сигилибит барыта уларыйан, куруук бэйэ-бэйэҕэ сырдык, ыраас сыһыаннаах, сылаас сыһыаннаах буоллахпытына, бу дьоннор цивилизация кэлэн биһигини кытта өйдөһүө диэн. Онон бу үс улахан биис уустара диэн ити үс саха диэн эҥин өйдөбүлү этэр эҥин дьоннор бааллар, улуу учуонайдар. Ону Ойуунускай оччоҕуна диапазона диэххэ бу дыханыыр туга олус да улахан буолан хаалар да. Ээ, аны буллаҕына иирбит Ньукуус кэпсээҥҥэ этэр дии кини. Суохтан ыла бу холобура бу мунду хабаҕа бурдук турар буллаҕына бүттүгэр турдаҕына суох, бүттүгэр суох. Курдары суохтан ыла суоҕу көрөбүн диэн бу куйаары биһи өбүгэбит куйаары мунду хабаҕын иһигэр угар эбит. Ону уохтан ыла уоҕу одуулуубун диэн ити этиитинэн ити кинини мировой литератураҕа аан дойду улахан суруйааччыларын кытта инник булбут диэн ырытар да дьоннор эмиэ бааллар эбит. Мин бэйэм да онно сөпсөһөбүн, куруук итини туттабын. Онон ити. Үс саха диэн дьикти аны түөрт саха диэннээх иккис куплетыгар. Онно булла түөрт сахата буллаҕына бу ол үөһээ дойдуттан Коми Сапиенс бастакы киһи өйдөөх киһиэхэ үөһээ дойду алтыһан бу дьоннор киһи аймах үөскээбитэ диэн Коми Сапиенс бу биһигини төрдүс саха диэн этэллэр эбит. Квантовай физика буллаҕына билигин киһини өлбөт диир. Өлбүтүн кэннэ олоҕун атыннык халханан барар диэн аны наука этэ турар. Дьэ да, киһи эмиэ үөрүөх курдук. Дьэ дьиибэ олох кэллэ да, наһаа хайдан хааламмыт түҥ-таҥ барыы. Үчүгэй да өттүгэр, куһаҕан да өттүгэр. Дьэ аны буллаҕына, эһиги оскуоланы бүтэрбиккэ хас сыл буолла? Оо, 61 сылтан аахтаха олох тойук буолла. 65. 35. 61 сылтан ааҕыллар. 61. Хас тигил? 61, 71, 61, 91, 2 тыһыынча 1, 2 тыһыынча 11, Биир оҕом буолла. 21, Алта уонна типте 65 сыл эмиэ бүттэ. Оннук. Эҕэрдэлиибин да кырдьык даҕаны. Ити үбүлүөйдээри кэпсэтэргитин ити истэммин ити оҕо хааскын ыйыттым. Дьэ маннык эрэ. Киһи мин билигин саныыбын хэптиэх. Холобура дьэ бу оҕонон манан эргийдин иһин Ири дойдуну да кэрийдэхпит дии, элбэх иргэ үлэлээтэхпит дии. Халалта да эйгэтигэр араас үлэлэргэ барытыгар. Онтон киһи сааһыран иһэр, оттон мин эйигиттэн быдан балыс киһибин гынан баран эмиэ саныыбын. Киһи оҕо сааһын наһаа үчүгэй саныыр эбит. Оҕо сааһа. Бииргэ үөрэммит оҕолоргун. Оччолорго ол аан бастаан көрбүт кыыскан сүрэҕин дыр гыммытын игин оҕо сааһында бу мэниктиирин ити күлэ-үөрэ турарын кэлэр эбит баар эбит тоҕо диэтэххэ сырдыга ырааһа эбит эбит дии мин биһи эмиэ биир сылбыт кэллэ онон буоллаҕына итинник киһи Кэлэн иһэр инньэ гынан киһи үөрэр, ханна эрэ итинник оҕо сааһылаах сырдыкка киһи тардыһар эбит. Чэ онон өссө хоһоонум кинигэлэрин аҕалбатаххын сөп. Оччоҕуна буоллаҕына бу подкаст быһыытынан иккиэн аҕыйах инник тыллара кэпсээтибит. Дьэ билигин биһиги ырыа куттаах дьон буоларбыт быһыытынан мин көрдөһүөм этэ. Мин биир ырыаны ыллыахтаахпын, эн Кырата икки, улааппыта үс-түөрт буолуон сөп. Ону буллаҕына мин арыы уһугун уонна намыһахтык ыллыыр киһи хаҥлаан биһэрим но ханна эрэ кэннигиттэн бөтө бэрдик. Хайдаҕый? Сөп-сөптөн бэйэҥ Дуй Алай, алай эн. Мин биир маннык хоһоонноохпун. Ол хоһоонум доҕорум матыып оҥорбутун ону ыллыыбын. Иэйии диэн. Ол аата музыка диэн. Ырыа мен ардах уонна түптэ сытакын Ырыа мен дьэдьэн уонна сүөгэй амтаннакын Эйигин о музыка туохтан да таптыыбын, ырыам дии-дии муннукка дьолбуттан ыытыыбын. Эйигин о музыка туохтан да таптыыбын, Ырыам дии-дии муннукка дьолбуттан ыытыыбын. Чэ, этирдик. Мин убайбыттан көрдүһүм этэ, эйигин кытта билсиэхпиттэн ыла наар эйээрдэн, куйаардан киэҥ-куоҥ ырыаны истиэп туһунан ыллыыргын, нууччалыы ити ыллыыргын наһаа астынабын. Онно бэйэм ону репертуарга баарын билэбин, ол ырыаттан аҕалаан Дьэ, ыллаа эрэ. Ити ырыа диэн бэҕэһээ кэпсээбитим. Ити киһини саҥа дууһалыыр быһыылаах, саҥа. Уонна киһини үөрэр даҕаны, хомойор да күннэригэр көмө буолар, көмө күүс буолар, сүбэһит буолар. Онон ырыаҕа ити тартарыы оннук. Көннөрү просто лааппын туора суолта биэрэн туран ыллыыбын эттиэ. Ону араас хартыына айыллар. Сылгытыта дьаамсыктар тугуна уруйбут киһи ол дьаамсыктар ырыаларын билбэт буоллахпына эмиэ атаммат курдук буоллаа дии. Дьэ-дьэ. Курдук Степь-то степь кругом, путь далек лежит, посреди степи. Умирал ямщик, Умирая он, чуя смертный час, Он товарищу отдает наказ. Ты, товарищ мой, не напомни зла здесь степи глухой. Схорони меня, а ваша душа свени батюшке передай поклон родной матушке. А жене скажи слово прощальное, передай кольцо обручальное, да еще скажи слово прощальное с кем-нибудь с другой. Обвенчается. Кыратык Атыллар Буоллу. Бу түмүк биэриибит, онон мулатыбы мин айаннаан эрэбин. Үрдээх үчүгэйдик икки хонон бастакы биэриибитин кэллэ-кэлээт уһулаан, убайым дьэ ыһаары быһаарбыт эбиэт тоҕо хортуоппуй боҕо, балыктаа, аны үүттээ, сарсыарда аайы икки күн күөччээ, хайдаҕый бу, сахалыы аһатта, улахан махтал уонна буоллаҕына бэҕэһээ буолла иккис биэриибитин кэпсээн бараммыт бу бырааккынаан Спартак Николаевичтыын эмиэ хаастаах 78 хаастаах хаас ээ Дьэ, үһүөн бараммыт эн даачаҕар сырыттыбыт. Аны буллаҕына кыргыттарым бааллар, сиэним баар, аны хос сиэннэрим икки хос сиэним кыып-кыра дьоннор бааллар. Оруобуна биһиги хааман иһэбит, онно кинилэр дьигинэ куотаары ылалларбына, оруобуна хааман биһи ирбитинэн иһэр буоланнар, хата наһаа үчүгэй каадыр боҕо булунна. Оннук батта. Ээ, Сайсарыны ити уһулбуппун этэбит, уһуллан хаалбытым. Ити даачаҕын олус диэн сөхтүм. Аа, кыргыттаргын кытта кэккэлэһэ турар буолан икки учаастак олус да үчүгэй даача. Итиннэ ити баар ити. Уонна ити беседка, ити хатыҥнар игин үүммүттэрэ айылҕа бэйэтин гиэнэ тураллара оо Уонна бу Хаҥалас хатыҥнара биһиэнэ били Аҥхайга олорор буолан Таатта диэнэ хатыҥнарбыт синньигэс соҕустар ээ. Эһиэнэ буллаҕына өрө тардыһан аа дьэ хатыҥнар да хатыҥнар. Ити хаһан эрэ хахайахтар буолан турдахтара дии уонна ити хаһааҥҥы эрэ титирик ити тиит буолан үүнэн турара үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Ити махтал эйиэхэ. Онтон Өлүөнэ эбээ киирдибит. Бу кэрэтин, бу үчүгэйин. Онтон буоллаҕына доҕорбут Владимиров Владимир Семенович а? Владимиров Афанасий Семенович. Владимиров Афанасий Семенович бырастыы гына туттарбыт ити Памятнига эриигэ өлбүт дьоннорго. Эриигэ өлбүт дьоҥҥо турар мэҥэ тааһыга сырыттыбыт. Ити барыта киһи Аны туох быһыытынан бэйэтэ тахсан иһэр, үчүгэй баҕайытык табыллан иһэр. Аны буоллаҕына бу биэриилэрбит чаастан ордуктар ээ. Ону буоллаҕына төлөпүөҥҥэ холбоон испитим ити бэйэтэ ютубка киирэн хаалла. Бэйэн Wi-Fi суох диигин дии. Онон таҥара биһини биһи диэки бэҕэһээ бүгүн көмөлөһөн үлэбит барыта тахсан үрдээх астынан дуоһуйан баран эрэрбин этэбин убайбар. Уонна махталым диэн бу убайым миэхэ икки кинигэ бэлэхтээтэ. Бу манна диэти Маны мин көрбүтүм гынан баран, билигин дьэ анараа хаталга баар дьиэбэр куоҕунан хэдьиртээн бу дьэ көстөн туруоҕа ааҕабын иһин биир. Бу маны наһаа үөрдүм бу. Эдьиийим курдук саныыр буолан төһөлөөх элбэхтэ кэлэн аһаабытым хоммутум буолуой онно ол бу Софья Петровна 55 сыл бииргэ олорбуккутун бу кэриэстээн таһаарбыт кинигэҕит наһаа астынным аа Мин буоллаҕына эйиэхэ этэ сылдьабын дии, Софья Петровнаҕа ээ сырдык кэриэгэр эҥин ээ таһаарбытым диэтэ. Онно бэлэхтээтэ. Итинник онон өссө биир ырыаны. Дьэ ити мин тапталлаах харбар мин санаттым. Онон анааммын ити Намҥа биһи көрсүбүппүт, таптаспыппыт. Онон оччолорго намнарга үчүгэй да ырыаһыттар бааллара, үчүгэй да ырыалар айыллыбыттара. Олортон биирдэстэрин тыллаабатаҕым ыраатта, өйбөр хайдах баарынан Нам сирэ биһиэхэ иккис дойдубут буолар эмиэ кэлбитигэр. Кыталыктыы кынтайан, дьэрэҥкэйдэн аргын, оргууй тыынамын, уоран көрө хаалабын, тапталым тайыта сүрэҕим мэйитэ сэгэриэм мэнэбиккин. Налыҥамым симэҕэ, нарын намчы ньургуһуном, Мичилийэ сандаран, мэлдьи түлбэр киирэҕин, Тапталым сайыта, сүрэҕим эйитэ, сэгэриэм мэнэбикин. Тапталым сайыта, сүрэҕим эйитэ, сэгэриэм эн эбиккин. Үчүгэй, куолас баар ээ. Билигин 85-тээх маннык ыллыыра олус дэхси, онон наһаа ыраас. Аны бу хаҥаластар кырдьык этэргэ дылы ити ямщиктары кытта халгын кэлэр духайдара нууччалыы ырыалары ыллаатахтарына оо дьиэрэтэллэрэ үчүгэйин, тардаллара үчүгэйин. Аны ити бу кинигэҕэ баар эбит дии, ити төрдүөн бииргэ төрөөбүттэр төрдүөн туран ыллыы турарбыт. Оо дьэ, анараа убайдарын тиэнэрдэр да эмиэ. Тенордар, тенордар, бар тенордар. Түөрт тенор. Тоҕо үчүгэй дьэ айылҕа булан. Ээ, уонна хайдах уруйдаана ырыаһыт буолуоҕай, уонна хайдах сайсыр ырыаһыт буолуоҕай диye. Сэргэнэ букатын буолла, аҕата улахан ырыаһыт диye. Ээ, Байбал убайа Ыстапааны билэн, Ыстапаан. Ыстапааны билэн Оо, буолла. дьоло уйаары кэйэр Уйаара кэйэр оҕоллуур быраатыттан ордук куоластаах ата Ордук, баарынан ордук, эттэххэ, ордук. уонна Байбал билинэр. Мин миигиттэн эдэрчи киһи этэ, ол гынан баран дьэ биһи Чороонтон бүппүтүн кэнниттэн дьэ кинилэр таххан эрэллэр этэ, инньэ гынан биир кэмҥэ ыллаан туойан ааспыппыт. Айталларга наһаа үчүгэйдик ыллыы сылдьыбыта. Улахан опернай оҕус сахалыы этнофолк ырыалары ыллаан үйэтитэн хаалларбыта. Чэ, уонна биир ырыанан түмүктээн, бүгүҥҥү биэриибитин биһиги түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэр, болҕойон истибиккитигэр, уонна ити бастакы биэриини биир һуукка устата 200 киһи көрбүккүт. Биһи итиннэ айас соһуйдубут. Үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Онон ити хаҥаластар уйгугутун ытыктыыргыт, ытык киһибитин Саха сиригэр биһи билинэрбит барыта ити көстөн кэллэ. Онон дьэ үчүгэйдик итиннэ комментарийга эмиэ уһуруйан ити аастаах киһиэхэ сүрдээх үтүө санаа, үтүө тыллар киһини өрө күүрдэллэр, олоххо тардыһыытыгар уонна оттон сааһырбыт киһи доруобуйатыгар улахан көмөлөөх диэммит көрдөһөбүн. Чэ эрэ ханнык ыллыыбыт ойуку, ханнык ыллыыгыный өссө? Тимэҕи мин Намҥа кэргэннэммит да буоламмын, Нам сирин таптаабыт да буоламмын, умнуллубут поэт ырыатын ылыахпын баҕарабын. Намнарга Василий Кривошапкины билигин бары муннулар. Василий Кривошапкин псевдонимы Майскай диэн этэ. Кини Нам этэ да? Нам, Нам, Көбөкөн. Эмиэ диэн. Ээ, Дьэ ол ырыата үчүгэй баай ол тапталга кыргыттарга анаммыта, ордук кэргэннээх дьоҥҥо анаммыта диэммин ыллыы бэйэтэ да кылгас үс көпүлүөттээҕэ. Дьэ. Кыыс оҕо кэрэтэ кыталык кэриэтэ Нарылык нарыннык устагын кынтайа Кыыс оҕо кэрэтэ Күөрэги кэриэтэ сүрэхпин сөдүтэр Нарын куолаһыҥ кыыс оҕо кэрэтэ кылатын кэриэтэ олохпор ахсабат Мин дьолум бэлиэтэ олохпор ахсабат Мин дьолум бэлиэтэ. Дьэ, мин туох дии саныыбын, Павел Николаевич, бу эн Софья Петровналыын кырдьык таптал олоҕун олордубут ээ, кырдьык. Биир эрэ Олох, 55 сылга бииргэ олоруу бу хайдахтаах курдук ыччакка холобур буолар, үтүө кэрэһит буолар майгыный. Онон дьэ бу билиҥҥи кэмҥэ олус дэхси эйгэ, бииргэ төрөөбүт олоххо ып-ыраас, сып-сырдык тапталынан олоҕу олорон оҕолонон, сиэннэнэн, хос сиэннэнэн утумнардаах олох олорор олус үчүгэй. Онон таптал ырыатынан ити түмүктээбитин олус үчүгэй. Эйиэхэ доруобуйаны өссө төгүл, уһун үйэни уонна оттон мантан сайын ити оҕолорун даачаҕа кэллилэр, үлэ-хамнас бөҕө буоларын буолуо, көмүс силиилээх тутан-хабан, сүбэлээн-аргытаан үлэлээ-хамсаа, бэйэҕин харыстан диэммин алгыы, үтүө санааны баҕара хаалабын. Чэ. Эйиэхэ бэйэҕэр эмиэ махтал. Ото бу курдук туора дьоҕурдаах дьон баар ол талааннаах да буоллун. Онон ити бэйэ-бэйэбитин өйө ылларбыт. Бэйэ-бэйэбитин күндүтүк санаһарбыт, бэйэ-бэйэбитин умнуспаппыт. Оннооҕор буолуох ол олохтон бараабыт доҕотторбутун маннык бэйэбит аттыбытыгар баар курдук өйдөөллөрбүт, саныырбыт, үйэтитэрбит да сиэрдээх быһыы-майгы буоллаҕа дии. Онон олус диэн махтанабын. Биһи бэйэбитин эрэ буолбакка, ол барбыт дьоннорбутун кытта, баар доҕотторбутун кытта баты бииргэ ахта-ааныы иллэбит уонна бииргэ ыллаһабыт, туойабыт курдук. Этэҥҥэ.